Bula, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai. Vinaka vakalevu na sema mai, ni bula, bula vinaka. Sa oti qo na 5 ena 6 na miniti. Au marautaka ni dua tale na gauna ni veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vei kemuni ragone, ni bula vinaka, qo tale na noda gauna ni tukuni ena veisiga tabu. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani vei kemuni na biau livaliva ni veitalanoa ni tukuni nikua. Eda na gade tiko ena dua na tikina ena yasana vakaturaga o Macuata. Au nuitaka ni o ni na kila na vanua oqo. Ia, me vaka ga na kena ivalavala, eda na rogoca mada e dua na sere. Ia, ni o ni na rogoca na sere oqo ragone, o ni na kila sara ga, o, qo na tikina eda na gade tiko kina ena siga nikua. Eda rogoca mada na sere oqo, au nuitaka ni o ni na taleitaka. Da vakavinavinaka vei Nemani kei Talei ena nodrau a cakava na soqo levu ya na tribute of the classics, o kila na yacana beka ya vakaperitania, na kena vakananumi na veisere makawa. Meda rogoca mada na sere oqo. Sa toka dina na sere ya, na sere qo e levu vei keda na dau rogoca vakawasoma. Na sere na Vorovoro, Malau kei Vuo. Nikua eda na rogoca tiko kina eso na italanoa makawa vei kemuni ragone, vakavinavinaka vei kemuni na nomuni sema tiko mai ena noda na rogoca tiko eso na veimataqali italanoa makawa era ena yasana vakaturaga o Macuata. Qo na veiyanuyanu ko ra ciri tiko, me vei kemuni na vakarogo tiko mai Labasa. Ragone, ke vakarogo tiko mai Labasa, laveliga. Vinaka, raica, vakabula sara tiko vei ira kece na gone era vakarogo tiko mai qo na tauni totoka o Labasa. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na noda talanoa ena siga vinaka nikua. Meu sa bula Sia, vei kemuni kece na veiwekani, ni bula re, bula vina, Adi Ulamila Vakalalabure, au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na sere, sere oqo, ena ceva ni yanuyanu o South Island mai Aotearoa. Bula vinaka, bula vinaka Naitalo Selini Batikota mai Mongolia. Ratou baci sema tiko mai na marama qasenivuli, vaka tale ga kina o Taraivosa Senico, sega ni macala sa na overstay tiko beka mai Viti, marama qasenivuli. Bula vinaka tinaqu, tavale Seini, Mere Seini Veivatu, Jambo, vei kemuni kece na sema tiko mai Aferika. Ena yakavi vinaka nikua na matanitu vakatamera o Kenya. Eratou vakarogo tiko mai nikua, vaka tale ga kina na vuvale na saravanua mai Pukekohe mai Niusiladi, vaka tale ga kina na vuvale nei, sa dina, ratou mai o Ponipate Wane mai Jamani. Guten Morgen se Guten Tag mai Jamani. Isa, vinaka vakalevu na sema mai nikua. Tomani tale tiko na noda tukuni, noda rogo italanoa, vica na mape au na vakaraitaka tiko nikua, kei na so tale ga na video leleka me baleta na tikina oqo o Mali. Sa levu sara na veivanua, vanua levu da sa gade kina ragone. Vakauasivi na veivanua kece mai Macuata. Ia, au nuitaka vei kemuni ragone o ni kila tiko na wiliwili ni tikina mai Macuata. Laveliga ko kila. Laveliga ko kila e vica na tikina mai Macuata. Kemuni na vakarogo tiko mai. Na tikina Macuata, au na wilika yani, kevaka tiko nomu peni, nomu pepa, vola. Oti a qai au biuta kina na fika. Dua, rua, tolu. Qai veitarataravi sobu, qai tukuna mai vei au e vica. Vakarogo sara tiko mai. Vakabula sara tiko qo vei ira kece na gone ni vakarogo tiko mai ena tikina o Macuata, tikina o Dreketi, tikina o Seakaka, tikina o Sasa, tikina o Wailevu, tikina o Labasa, tikina o Mali, tikina o Nadogo, na tikina o Namuka, tikina Dogotuki, tikina o Udu, kei na tikina Cikobia. Nuitaka dua vei ira na gone nikua sa na wiliwili tiko ni sa wilika tiko yani na tikina kece e Macuata. Kevaka o sa kila mai na wiliwili ni tikina, taipataka mai ra, me da rawa ni kila e vica mada na tikina e Macuata. Ia, eda na marau ni da gade tiko nikua ena tikina o Mali. Tikina o Mali. Laveliga ke o gone ni Mali. Naka ragone, o sa raica na ligamu. Naka vakalevu na vakarogo mai. Laveliga ke o vasu i Mali. O, vinaka, raica. Laveliga kevaka na marama tubumuni e marama ni tikina o Mali. O, vinaka, raica. Levu sara na gone era vakarogo tiko mai nikua ena noda na vulica tiko so na itukutuku ni vakurabuitaki me baleta na tikina Mali. E? Ia, kila sa levu sara tiko na gonevuli era vakarogo tiko mai qo, sa ra tukuna tiko mai e vica na iwiliwili ni tikina o Macuata. E? O, raica sa levu sara sa ra vakabula mai qo vei iratou na qasenivuli, e vica mada e biu mai qo, e Peli Leiyamu, vinaka vakalevu e Peli. 12. E, 12. Naka Taru, isa, Taru Moce, gone ni Nakawaga mai Mali. Isa, bula sia Taru, naka vakalevu sara na sema mai. Bula vinaka tale ga e Peli Leiyamu, sauma mo koya na taro, sauma donu. 12 na tikina e Macuata. E, vinaka vakalevu. Ia, sa da na gole sara yani qo na tikina o Mali. O koya e dua vei iratou na 12 ya. E? Vica mada na koro e tiko na tikina o Mali? Dua e kila? Vica na koro E tiko ena tikina o Mali. E? Dua na marama qo Taru, ko sa tukuna mai o koya na yaca ni koro. E? Nakawaga, e a sa dua. Sa vo tale tiko e vica. E? E ka qo levu na ka eda na vulica nikua me baleta na tikina o Mali. E, na levu sara vei keda eda na kila. E? So beka sa lesu mai Mali. E? O yau ragone, o yau a vodo ga ena boto mai Labasa ki Kia. Au raica tu ga na yanuyanu totoka o Mali ni ciri tu mai vaqo i wai. Au se bera ni lesu mai kina. Dua na gauna au na gole yani Viti, au tovolea sara mo na gade ki na yanuyanu o Mali. O, vinaka vakalevu Taru, vaka tale ga kina o Nos Vatumotu, e rau tukuna ni va na koro ena tikina o Mali. Vinaka vakalevu. Donu na sau ni taro ya. Matai sara ga na koro nei Taru, Nakawaga. Sa qai tiko o Ligaulevu. A qai tiko o Vesi. Sa qai tiko tale ga na koro o Matai Labasa. E? Ya na va na koro. Ya na va ko e tiko vei au Taru, kei Nos Vatumotu, ke donu se cala na kena au biuta yani, rawa ni vakadodonutaki au mai. O Nakawaga, Ligaulevu, o Vesi, kei Matai Labasa. E, ya na va na koro ena tikina o Mali. E? Marau ni rau, o, vinaka vakalevu sa tukuna mai o Taru ni donu vinaka. Vinaka vakalevu Taru. Raica qo, qo na noda kalasi, noda lesoni, ni noda vulica e levu na ka e duatani kina se matalia kina na vanua vakaturaga o Mali. E? Toka vakaoti ena noda mai sema tiko qo. Tamai Jerry. Isa, vinaka, vinaka. Raice, raice, Tamai Jerry. Dua na turaga ni Namosi oqo, e vei sara tiko na yavana mai na yanuyanu o Kia. E? Tamai Jerry, ke o gole tale qo i Kia, sa na vavesu na duamu vanai. E? Totoka vakaoti, e dua na vanua sautu. Vakasamataka ni tou yaco yani Kia, dua na ka na neitou kana ika. E? Na sautu ni vanua oqo. E, na veivanua. Au na vakaraitaka yani qo so na mape me da na raica ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, da veiwasei tiko ena noda gade tiko ena tikina o Mali. Ia, dina ragone ni va na koro, sa tukuna mai o Taru donu vinaka, Nakawaga, Ligaulevu, Vesi, kei Matai Labasa. E rua tiko na kena yanuyanu. O Mali vata kei Vorovoro. E, Mali vata kei Vorovoro. Koya laga tiko kina na kena sere. E, Vorovoro, Malau kei Vo. E dua na sere makawa. E vakaibalebale tu na sere. Au marautaka sara ga ni rau digitaka na sere o rau na veiwatini, Nemani vata kei Talei, me na kena lagati, koya da rogoca tiko na kena sere, e? Na kena vakabulabulataki tale mai na kena volai, se lagati na sere makawa. Sere lagati sara tu na 1960, 1970, levu ira ko ra vola na sere ya ragone, era sa leqa. E, da mata, marau ni da mai donuya na gauna oqo se da rogoca tiko ga na yaca ni sere, e? Ia, da na gole sara yani qo na yaca ni nodratou yavusa. E, na yaca ni yavusa e tauyavu kina na vanua oqo o Mali. Ragone, da kila tiko Viti a volai ki Peritania ena 1874. E, vuqa vei keda sa kila tiko na yabaki ya. 1874, Deed of Cession. E, na kena volai o Viti ki Peritania. Ena se bera ya, ena daku ni kuila, dau cavuti tiko ya, daku ni kuila, se bera ni biu cake na Drotini kei Peritania, era dau tu ga na nona veiyavusa. E, na veivanua ena veiyasai Viti. Na mataqali, kei na yaca ni veivanua vaka na yasana, ko na da qai rogoca tiko vaka ra qai ka vovou, e, era qai tuvatuva mai ena gauna ni koloni. Ena nodra sa veiliutaki mai o ira na kaivalagi, ko ra talai mai mai vua na Ranadi, mai Igiladi, me ra mai veiqaravi ena noda vanua e Viti. Ia ni se bera ya, a dau cavuti tu ga na noda dui veivanua kece na yavusa. E, na yavusa qo na nodra dau toso wavoki tu ira na noda qase ena nodra butu vanua, e, ni sa sinai e dua na vanua, ra sa toki. So na gauna ra dau veivala. E, so na gauna dau caka so na vala. So na ivalu dau yaco. E? Ra qai dau sikabutei yani dua na vanua, ra rawa ni ra leqa sara ga kina na bula vei ira na tiko i kea, ra lako mai o ira na lako vou mai, ra qai mai tauyavutaka na vanua ya me sa nodra. Ya na veika dau yaco tu ena gauna makawa, e? Vei keimami na cakacaka na museum, dau neitou itavi sara ga ya na kena vola tukutukutaki e levu na itukutuku makawa vaqo ragone, e? Me kakua ni da guilecava. E? Ia, da na raica sara qo na lima na yavusa ena tikina o Mali. Kena imatai, na yavusa o Vorovoro. Kena karua, na yavusa o Muanaira. Kena katolu, na yavusa o Vesi. Kena kava, na yavusa o Vunimasei. E, ke rawa ni dua e vakadodonutaki au mai, o Vuanimasei se Vunimasei. E? Na yaca ni yavusa oqo, kei na kena ikalima o Yauca. E, Yauca, oya na lima na yasana, vosoti au, na yavusa ena tikina o Mali. Ko dua na ka bibi qo vei keda ragone, e? Na ka bibi me da kila na noda yaca ni koro. E, ni ko sa kila na yaca ni nomu koro, sa qai dodonu mo kila na yaca ni nomu tokatoka, nomu mataqali, vata kei na nomu yavusa. E, na yavusa ena vakaraitaka tiko vei iko ragone na vanua o a cavutu mai kina. E, ka bibi tale ga me da kila na yaca ni yavusa. So na gauna na yaca ni nomu yavusa ena veitautauvata beka kei na dua tale na yavusa ena dua tale na vanua. E, se ena tautauvata tale na yaca tale ni dua tale na vanua tale, na dua tale na yanuyanu. Ena veitautauvata beka, dua beka na yaca ni vanua mai Viti Levu. Ia, na yaca ni yavusa tou veitalanoataka tiko, tiko mai Vanua Levu. E, da rawa ni raica ya ni tiko eso na veiwekani makawa sara. E, na nodra veitokiyaki na noda qase, sa ra qai kauta voli na yaca ni vanua. Ena nodra lako tiko ragone, era dau vakatokayaca. E, ra vakatokayacataka na vanua me vakadei ni veika e yaco ena dua na gauna. E, na nodra yaco yani na dua na baravi, biu sara dua na kena yaca. Se ra cabe dua na delana, biu sara dua na kena yaca. E, kevaka ra sotava e dua na draki ca ena dua na vanua ra lako kina, na tiko tale ga e dua na yaca e vakatokai me ivakananumi, e, ni nodra na siko vanua tu se na nodra butu vanua na veiwekani. Oi, Vuanimasei. Vinaka vakalevu, Vika Lautiki, vinaka vakalevu na veivakadodonutaki mai, Vua, e? Vuanimasei. Oi, totoka vakaoti. E tiko qo e dua na matasere mai vei iratou sara ga na turaga ni yavusa oqo, o Vuanimasei. Na raica mada, au na, kevaka o raica qo na nodratou video, me da na rogoca mada na domodratou, e? Na noqu vaqaqara tiko na siga nikua, ka rogo sara mai kina na nodratou matasere qo, e yacana tiko na Vuanimasei, eratou lagata sara tiko ga na seresere qo na Vorovoro, Malau kei Vo. Me da na rogoca mada na domodratou. Me vaka na imatai ni gauna eda rogoca na sere mai vei iratou na Tribute to the Classics, mai vei Nemani kei Talei, ia qo mai vei iratou na ilawalawa na Vuanimasei, Vorovoro, Malau kei Vo. Eda na sarava mada ka rogoca na domodratou. Au nuitaka ni o ni a taleitaka. Soti au. Isa. Totoka vakaoti na sere oqo, vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei Tevita Velodroka, na nona tukuna tiko mai ni bulia na sere oqo Ian Bucknell. E kaimua ni dua na waqa mai Labasa. E totoka dina. Da qai raica na sere vaka oqo e volai tu me vakananumi ni dua na gauna. Au kila ni a lagata tale beka ga na sere oqo na turaga naita, turaga ni Namara, na yasana o Tailevu, Sakiusa Buli Cokocoko, e. Levu tale ga na veimataqali sere, matasere sa ra lagata na sere oqo, ka vakadeitaka tiko na totoka dina, e, ni vakananumi ni nodra veiqaravi na marama ena veikorokoro era gole kina na waqa ena gauna ya. Na qai raica kina na bibi ni kena dau volai na serekali se dau toqai so na qaqa ni sere me ivakananumi tu ni dua na gauna. E totoka vakaoti na noqu sa vakavakarau ena vakadidike ni tikina oqo Mali, au vakananuma sara na sere oqo. Kau nanuma meda na lagata, e, meda na rogoca na kena lagati. Se o ni dabe sara tiko ga mai na vanua ni tiko kina qori, o ni na rogoca tiko mai na kena rogorogo vinaka, e totoka, totoka vakaoti. Ia, dua na ka au via wasea me baleta na tikina o Mali, au raica ni lesu tale kina yabaki 2005, au raica kina ni ratou cakacaka vata sara ga e vica na tikina oqo, na tikina o Mali, na tikina o Dreketi, na tikina o Sasa, kei na tikina o Macuata, ena kena maroroi na noda iyaubula. Kevaka au dau rai lesu ena 1900, 1990 kei na yabaki 2000, au dau raica vakalevu ni ra dau gole yani vakalevu na vavalagi, na veimatanitu, wili kina ratou na WWF, se na WWF, World Wide Fund for Nature. Era dau gole vakalevu tiko Vanua Levu, au sa qai dau vakataroga lo tiko, e. Na cava mada na vuna e levu kina na Conservation International, na qo sa lako mai qo na Mareqeti Viti, se na Nature Fiji, era lako vakalevu tiko i Vanua Levu. Vakauasivi sara ga qo na yasana o Macuata. Kei na va na tikina au tukuna tiko ni a wili kina tikina o Mali, e? Mali, Dreketi, Sasa, kei na tikina o Macuata. Qo ena nodra cakacaka vata, ragone, ena qoliqoli cokovata. Ena nodra saga me tabu na nodra veiqoliqoli, me rawa ni ra vakabulai tale se me levu na iwiliwili ni ika kei na sasalu ni waitui. E? Na ripote, e dua na ripote au wilika sara 2005, e tukuni tiko ni rauta e 350 na lewe ni vanua ena tikina o Mali ena 2005. Au kila sa na via levu cake sara qo na kena iwiliwili, ka talei na nodratou cakacaka, na WWF, WWF, ena nodratou raici ratou na bibi ni taqomaki na noda waitui, me kakua na benu ca, me qarauni, me da kakua ni sivia na noda laki kauta mai na noda yaubula, se na ika, se na sasalu, baleta me ra biu tale tiko yani eso, me rawa ni ra tubu ka vakaluveni, me rawa ni toso tiko ga na nodra iwiliwili o ira na veika era tu, veika bula era tu ena noda wasawasa, e. Talei tale ga kina ni sa laurai na se bera na gauna ni COVID, ena nodra sa tekivu gole tale tiko ga yani ki na tikina o Mali, se na yasana vakaturaga o Macuata na saravanua. Na qai raica yani levu na vanua totoka era tiko qo mai Vanua Levu. Mada ga dua na ka noqu marautaka na noqu gole Vanua Levu, na noqu raica na kena rairai vinaka na nodratou veitokai tua, rairai vinaka na nodratou veiulunivanua, vaka tale ga kina na nodratou veibaravi kei na nodratou wasawasa, e. Ko gona kina vei ira na ragone, vei kemuni ragone, ni vakarorogo tiko mai nikua, ka bibi sara ga mo ni taqomaka na nomuni yaubula. Me maroroi tiko, me kakua ni vakacacani, me ra tiko ga, ke me yacova o ira na tabatamata era qai muri mai, me ra na raica tiko ga na nomuni veibaravi kei na nomuni veiyanuyanu totoka, e se tu vinaka tu ga, me vaka ga na kena irairai ena gauna makawa, e. Dina eda na sotava eso na bolebole, so na veika na yaco mai me veisau e levu na ka, ia kevaka eda cakacaka vata me taqomaka na noda veiyaubula, eda na rawa ni raica ni na sautu tiko ga na noda wasawasa, e. Ko gona kina au via vakavinavinaka kina ki vei iratou na va na tikina oqo, na tikina o Mali, Dreketi, Sasaki, Macuata, ni rauta tiko ni 1344 na kilomita vakarivirivi eratou taqomaki sara tu ga ena vanua o Macuata. Tiko qo vei au eso na mape, me da sarava mada eso na mape. Da vulica mada qo eso na jokaravi, e? Ni se bera ni da qai rogoca na noda itukuni, e? Vica na itaba au kunea rawa na siga vinaka nikua. Totoka vakaoti ni da raica eso na itaba era maroroi tu. Ia nikua eda na gade tu kina ena yanuyanu o Mali. Levu na vanua eda rawa ni da gade kina, ia me vaka ni lekaleka tiko na noda gauna, eda na gole ga ena vica ga na vanua ga oqo. Ia au nuitaka vei kemuni na tata, na nana, o ni vakarorogo tiko mai nikua, e rawa ni o ni tomana tiko ga, e, na nomuni veiwasei vei ira na luveda. Me toso tiko ga na noda vuli, vuli mai koronivuli, ka bibi sara tale tiko ga na vuli e noda loma ni vale. Era kila tiko na luveda na vanua era cavutu mai kina. Era cibitaka na vanua era cavutu mai kina. Mera kakua ni madualaka, mera tukuna, au gone ni Mali. Oqo na noqu koro. Era cavuta sara noqu koro. Au gone ni Nakawaga, se au gone ni Ligaulevu, se au gone ni Vesi, se au gone ni Matailabasa. Qo na mape au dau vakaraitaka tiko ena noda gade voli ena vanua vakaturaga o Vanua Levu, ena tolu na kena yasana, yasana Cakaudrove, Bua, vata kei Macuata. Sa levu sara na veitikina eda sa lakova tiko, sa da butuka oti mai. Ia, macawa sa oti eda gade tiko kina qo na tikina o Macuata, ia o Mali, eratou toka voli ga qo ena bati ni baravi qo. Eda na gade tiko ena veivanua kece qo. Sa rauta me laga na sere oya. Wasea tiko mai qo o Tevita, e? Donu vinaka Tevita, ka tukuna o koya, era dau kele ga na waqa kara, ia na taralala kei ira na kaiwaqa. Vorovoro, malau kei vo. Isa, sa dina. Koro oqori au dau domona lo, ia ni dau lutu sobu na buto, lekaleka tu na sala i vo. Da qai raica na vola sere ena gauna makawa, sa totoka dina, e? Ia, da raici sara tiko ga qo, vinaka vakalevu Tevita na veiwasei tiko mai ena noda vulica tiko so na noda jokaravi, me baleta na noda vanua mai Viti, vakauasivi na yanuyanu totoka o Vanua Levu, kei na kena tolu na yasana totoka, o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Ia qo, mai na yasana o Macuata, eda na gade tiko ena tikina o Mali. Da raica sara ni qo e dua na mape, Ka da raica kina na veiyanuyanu mai Viti ra gone, au nuitaka ni o ni sa kila vinaka tiko ga, tovolea mo ni kakua ni guilecava na yaca ni veiyanuyanu, era tiko ena noda vanua mai Viti. Ni sakitaka tiko ni o ni gone ni Viti, ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina nikua, rawa ni o ni wasea na vanua o ni cavutu mai kina. Qo e so na mape makawa, qo na mape sara na gauna vakoloni. Raica qo ni se volai toka ga qo na British, e? Baleta ni o Viti e qali kei Peritania. Dua mada ga qo na baravi qo na Sandalwood Bay, mai Bua, se yacana toka ga kina na yacana qo. Ia, ni da raica ni vakavoleka toka qo na yanuyanu o Kia. Vakabula sara tiko vei ira vakarogo tiko mai Kia ena siga vinaka nikua. Au kila ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva ni veitalanoa qo mai Hawaii, kei vei iratou na veiwekani mai Kia. Au nuitaka ni ra bulabula vinaka tiko, bula vinaka Vika. Au kila ni rogo vinaka tiko yani qo na rogo ni veitalanoa nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei turaga ni koro mai Yaro, o Kemueli Lautiki, sema tiko mai qo na marama ganena o Vika Lautiki. Da raica na mape qo, dua toka na mape makawa qo. Raica na yanuyanu qo, qo o Kia. Da qai raica levu toka na veiyanuyanu era ciri toka ena baravi kei Vanua Levu, e? Ko dua ga na vei ira na yanuyanu qo o Mali, vaka tale ga kina na yanuyanu o Vorovoro. Qo tale, dua tale na mape makawa tale ga. Da marau ni mape qo bau laurai toka mai kina o Rotuma. Toka qo o Rotuma. Toka tale ga qo o Cikobia. Cikobia, eda sa gade oti Cikobia ena vica na macawa sa oti. O Cikobia e wili tiko ena yasana o Macuata. Bula vinaka Emily Ma, dou bula vinaka mai Niusiladi, vinaka vakalevu na sema tiko mai nikua. Qo tale, qo tale dua na mape, matailalai sara toka na mape oqo, da na raica mada e vica na yanuyanu eda na raica, toka sara qo ko na yanuyanu ko Mali. Ni sa raica qo. Toka qo Mali. Mape makawa tale ga, qo na mape na gauna vakoloni, ia da marau, na gauna vakoloni na mape makawa qo, sa toka kina na veiyanuyanu qo. Qo, toka qo Mali, toka qo Kia. Isa. Yanuyanu cava tale beka o rawa ni raica na mape qo? Kavewa. Qo Mali. Isa. Totoka ni ra gole mai ena gauna ya, o ira na vavalagi, era mai droinitaka na veimape qo. Ia, eda rawa ni kaya ra gone, ni vuqa vei ira na kai valagi ra gole mai na siga ya, e gauna ya, era tarogi ira o ira na tukada. Era tarogi kuku. Era tarogi pu se o tua. Mera tukuna mai na yaca ni veivanua qo. Era sega ni ra lako tu ga mai mera vola. Se mera tukuna vakaveitalia, era na taro vei ira na vakarorogo. Toka qo na yanuyanu o Druadrua. Isa. Ena vica na macawa ka tu mai qo, eda na gade tiko kina, tiko kina o Namuka, eda na gole tiko kina na veivanua kece qo ena voleka yani ki Udu, e. Eda na rogo italanoa tale tiko ga kina ena siga vinaka nikua. Ia, qo so na mape au nanuma meda na raica, qo e dua na mape qo ko a vakamacalataka tiko ni a lesu tale tiko kina 2005. Dua na mape makawa, e. Da qai raica na mape qo ra gone, e. Kevaka o ni gone ni tikina o Mali, dodonu mo ni marau, e. Mo ni cibitaka ni o ira na nomuni qase ena gauna ya, 2005, 2005, 2015. O, right, sa vo 15 na yabaki, e? Sivita 15 na yabaki ena nodratou digitaka me ratou vakatabuya na veivanua oqo. Raica qo na veivanua ko roka damudamu tiko, kemuni rawa ni raica mai. Qo ko damudamu tiko qo, qo na veicakau se na veivanua e wai eratou vinakata me tabu. E volai tiko qo traditional tabu area. Eda qai raica ke na veiliutaki. Na veiliutaki ena gauna makawa, ena gauna ya, vei ira na turaga, na Tui Macuata sa bale, eda qai raica na nona raiyawa. Na nona raiyawa o koya me vukei ira na veitikina, vaka tale ga kina na veimataqali kei na veiyavusa, me ra vakatabuya na veivanua oqo, me rawa ni ra suka lesu tale mai na ika. Na veivanua ni qoliqoli kecekece qo. Totoka dina, e? Da qai raica na nodra raiyawa, Au kila vei ira na wekada era vakarogo sara tiko ga mai na tikina gauna oqo, era sa ra mai taura, tauca na vuana. Na vua ni digidigi vei ira, o ira na noda kuku, noda kuku yalewa, noda kuku tagane, kei iratou na nodatou qase era sa vuqa sara bale yani ena nodra digitaka me maroroi na noda veiqoliqoli. E? Okay, qo na yanuyanu o Mai, toka volekata sara toka qo na vanua qo Labasa, da marautaka ni tu eso na mape na Google Map. Vei kemuni ragone, kila ni vuqa vei kemuni o ni sa na kila tiko na kena vakayagataki na Google Map. Ia, da na sarava mada yani qo eso na itaba au kunea mai na mona livaliva, oti da na qai sarava e vica na video, oti sa na qai soli yani na noda itukuni. Qo da vakavinavinaka vua na turaga qo, o Jurgen Fromm, eratou dau veitokoni sara vakalevu vei iratou na WWF. E? Ratou na World Wide Fund for Nature, na nodratou dau gole ena veiyanuyanu e mai Macuata, ka ratou tabaka mai, sega wale ga o ena vanua i Vanua Levu, ratou gole tale ga na veiyasai Pasifika, vaka tale ga kina yasana o Lau. Ka ra biuta mai eso na itaba totoka vaka oqo me ivakananumi tu, e? Qo na itaba ni so na veituraga marama ena yanuyanu o Mali. Totoka vakaoti noqu vakawilika tiko eso na kena italanoa. Au kila ni so vei ira na sema tiko mai nikua, era sema tiko ena yanuyanu se na vanua vakaturaga o Mali, era na vakanananu sara tiko beka ga ena koro ena tikina gauna oqo. Qo eso na itaba da vakavinavinaka kina na kena maroroi tu, me da rai lesu tale ena so na veika e kunei mai ena vanua vakaturaga o Mali. Ena vanua o Mali, e tiko qo na itaba me baleta na tikitiki ni kuro. E keitou na tabana ni museum. Kevaka e so vinakata mera mai talanoa, mera mai dau ni vakadidike, rawa sara ga ni ra mai archaeologist, rawa tale ga ni o ni mai anthropologist, na Fiji Museum. Se o ni cakacaka tale ga ena University ni Ceva, ena noda dau lai cakava na vakekeli, ka kune kina so na tikitiki ni kuro vaka qo. Raica qo? Qo so na tikitiki ni kuro ka kauta lesu tale na kena vakatawani na noda veiyanuyanu mai Viti kei na 3000 na yabaki sa oti. Da dau tukuna tu na Lapita. E sa mai vakadidike e dua na turaga ni Canada, Professor David Burley, o koya professor ni archaeology ena university mai British Columbia, mai Vancouver, ka lako yani kina o koya na Simon Fraser University. Lako tale yani kina o koya i Vanua Levu, vakauasivi tale ga qo na veivanua qo mai Mali, ka kune kina na veitikitiki ni kuro vaka oqo. Totoka dina, e? Qo tale ga so na itaba totoka dina, e levu era vakaisaisa tiko mai qo, Vika, isa. O Nalevu Luisa, marama ni Ligaulevu mai Mali, e? Raica. Talei ni da sarava lesu tale so na mataqali taba vaka oqo, kau nuitaka ni mai yaga tu ena noqu vatavata. Me da gade ki Mali, ka da sarava na veika e yaco tiko na nodra veikorokoro, vaka tale ga kina na nodra waitui. Na nodra taqomaka na nodra iqoliqoli. Qo ga e vica na itaba kau nanuma me da mai sarava vata ena noda vakanananu lesu tiko ki na yanuyanu totoka oqo o Mali, kei na koro e sa cavuti tiko ni ena koro Nakawaga, vaka tale ga kina na koro o Ligaulevu, kei na koro o Vesi. Sa vakabula tiko yani qo o Taru Moce, sa Nau Mataika, Pupu Kakalo, se ra sa vakacegu, e? Totoka dina na noda mai sarava lesu na nodra bula, da sarava lesu tale beka na itaba, me vaka ni ratou sema tiko mai qo e vica na marama, eratou kilai ira tiko na marama eratou taba tiko ena nodra veivakamarautaki kei na noda bula na iTaukei, e? De ra gole mai na vulagi, eda dau veirokovi, eda dau solia na noda yalo ni veivakacegui vei ira na vulagi era lako mai. Da qai raica o ira na kai valagi era dau gole ni Viti, era sega ni guilecavi Viti rawa. Ragone, au sa yabaki 20 vakacaca noqu tiko qo i valagi, au dau tukuna tu ga ni lelevu era dau cibitaki Viti. Levu era cibitaki Viti. Era dau tukuna tu ga, isa, Au na sega ni guilecava na noqu gade i Viti. Qo ena nodra veikauwaitaki, e? O ira na wekada mai Viti. Vuqa vei keda, vuqa tale ga vei ira na turaga marama ni tikina o Mali, era sa tu ena veiyasai vuravura, e? Ia, ni ra qai sarava mai so na iyaloyalo vaqo, sa da na qai lesu tale meda rai lesu, meda vakavinavinaka vei ira na noda bubu, noda tutu, noda nei, noda momo, era tiko mai na koro, ka ra veiqaravi tiko dina ni sa da mai tu e vavalagi, se sa da mai tu tale ga ena veikoro vakavavalagi, meda mai vuli, ka meda mai cakacaka tale ga. E? Vinaka, vinaka vakalevu ena nomuni marautaka tiko mai eso na itaba oqo. Vinaka. Okay. Dua tale ga na video au kunea vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila ni na vakavuna sara ga vei kemuni na vakanananu. Oqo e dua na meke. Na meke oqo e katoni sara ena 2009. Bula vinaka Vilitati Bulivocea, e sa totoka dina na noda rai lesu, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Gole tiko ena vakavinavinaka vei kemuni kece na sema tiko vakadra kei na tikina vakaturaga o Mali ena siga vinaka nikua. Qo e dua na video ni dua na meke, e 1 na miniti 20 ga na kena balavu. Qo na meke e vakayacori ena tuvaitutu ni Mali District School. Au nuitaka ni o ni na taleitaka, e lesu tale ki na 8 ni Tiseba ni 2009. O, e sa 13 na yabaki sa oti na kena meketaki na meke qo. Da na sarava mada, na yaca ni meke qo na Vuki Malua, ena yanuyanu o Mali. E sa totoka, e? Toka vakaoti ya dua na meke, lesu tale tiko ya ki na 2009. Na tuvaitutu a vakayacori tiko ena yanuyanu o Mali, ena Mali District School, e? Totoka ni da raica na qiriqiri ni lali, vaka tale ga keda vakavinavinaka vei iratou na vakatara kei iratou tale ga na mata ni meke, totoka vakaoti ena nodra veivakamarautaki tiko ena siga oya. Oya e vica na video leleka au nanuma meda sarava ena siga vinaka nikua, ena noda gade tiko ena vanua vakaturaga o Mali. Sa vo ga qo e vica na miniti me na mai cava na noda tukuni. Au nanuma kina meda na raica mada ni qo dua na italanoa lesu tale tiko qo ki na yavusa o Vuanimasei. Au nuitaka ni o ni vakarogo tiko mai ragone. Ke o ni via rogoca na italanoa qo, toso voleka sara mai ena monalivaliva o ni sema tiko mai kina qo. Ena noda gade tiko ena tikina o Mali, ena italanoa ni yavusa o Vuanimasei. Qo dua na italanoa makawa sara, e? Ena nodra veisokoyaki tu vei ira na noda qase, e? Ena gauna makawa sara. E? Qo dua na italanoa lekaleka ga me mai tinia na noda veiwasei ena vuku ni tikina o Mali, ena nodra vakadeitaka tiko na nodra itikotiko. Ko sa tiko ya e va na kena koro, matai Labasa, Ovesi, Ligaulevu kei Nakawaqa. Rua tiko na kena yanuyanu, Mali kei Vorovoro. Lima na kena yavusa, Vorovoro, Muanaira, Vesi, Vuanimasei kei Yauca. Ia me vaka ni lekaleka tiko ga na noda gauna, eda na talanoa ga kina ena dua ga na yavusa, o Vuanimasei. E, qo e dua na gauna makawa sara ena nodra veitosoyaki tiko na qase, na gone. Era tukuna tiko o iratou na wekada se o ira na qase ena yavusa Vuanimasei ni nodratou yavu tu ga Vorovoro. E, na nodra soko mai na wasawasa levu. E, ra vodo mai na tamani waqa ni Viti levu. E, na nodra veisokayaki mai, era qai mai donuya na yanuyanu o Vorovoro. Sa ra qai mai tiko kina o ira na nodra qase. Oti oya, ni sa levu tiko mai na nodra iwiliwili, era sa qai so na nodra qase na gauna oya, era sa qai biuti Vorovoro, era sa qai toki yani i Mali. E, ko sa qai cokotaki tiko kina na nodra koro me cava mai nikua ka yacana tiko Ligaulevu. E, ena gauna sa ra mai tiko kina ira na noda qase, ena gauna ya mai Ligaulevu, sa qai tubu cake tiko na nodra iwiliwili, raica, toso cake tiko na nodra iwiliwili, sa ra qai nanuma e so na nodra qase na gauna ya me ra sa laki cokotaka tale e dua tale na nodra koro. Sa qai yacana tiko ena gauna oqo o Vesi. E, da qai raica ya na nodra veilomanitaka na nodra bula o ira na noda qase, sa qai rua kina na koro ya o Ligaulevu vata kei Vesi. Ia, mai vei iratou na qase eratou tiko mai Ligaulevu, e lima na iwasewase lelevu vei ira na qase era yaco mai na gauna ya. E, ko na lima na iwasewase ya, o na Ocovonu, e, ko na, ni cavuta tiko na iwasewase ya, vaka me wiliwili tiko, vaka me na nodra mataqali, e, ko ni nodra yavusa, se nodra yavusa levu, e, sa ra qai wasewase tale vakamatailalai, e. A qai nodra iwasewase lelevu, matai ni wasewase levu na Ocovonu, sa qai tarava mai o Toga Weliweli, sa qai tarava mai o Waisale, sa qai tarava o Natobu, sa qai tarava sara kena ikalima o Kisokiso. Ena nodratou itukuni na gauna makawa, ena yavusa o Vuanimasei, o na Ocovonu, eratou taura tiko na gauna ya na itutu ni turaga ni veiliutaki. Sa qai tarava mai o Toga Weliweli, eratou sauturaga, o Waisale, eratou gonedau, Natobu, eratou mataisau, sa qai tiko Kisokiso, eratou matanivanua. Eda qai raica ya, gone, kevaka o ni gone ni Mali, se o gone dua vei ira na gone ni yavusa o Vunimasei, e talei ni da raica na noda dau tarogi ni da se gone lalai, ena tarogi na cava nomu itutu vakavanua. E, kemuni kila? E, kevaka tarogi yani, cava nomu itutu vakavanua? E, o yau na gauna au se gone lailai kina, ragone, tarogi vaqo vei au, Tarisi, cava nomu itutu vakavanua? E, o yau na Bati. E, turaga tamaqu, o ratou Bati. E, au na vakamuria na yasana vei keitou mai Kadavu, au na vakamuria na yasana vei na turaga tamaqu, e, au Bati. Totoka dina, e, ni da raica na nodra veiqaravi ena gauna makawa, na nodra iwasewase makawa, e tu, e totoka dina ka rogorogo vinaka na kedra icavucavuti, e. Ia, da qai raica ya na yavusa o Vuanimasei, e tiko gona kina ya na kena iwasewase lalai vaka ya au sa cavuta oti yani ya. Yavusa o Vuanimasei, na kena mataqali o Naocovonu. Ia. E, sa qai tiko tale ga na, o ratou na veiliuliu mai Naocovonu, e dau cavuti vei ira na mai Naocovonu. E, na yaca ni veivakarokorokotaki, e, vei ira na nodratou turaga. Ia, vei iratou na sauturaga, kei vei iratou na turaga mai Toga Weliweli, kevaka e dau cavuti vakamatau na kedra icavucavuti vei ira na turaga mai na wasewase ni o Toga Weliweli, iratou na sauturaga, ena dau cavuti vei ira na mai Toga Weliweli. E? nodratou mataqali o Waisale. E? Vosota, mataqali o Toga Weliweli. E? Sa qai gole mai o ratou Waisale, o ratou gonedau. E, gonedau, e lako tale tiko ga kina na nodra cavuti ni veivakarokorokotaki, era gonedau se dau cavuti tale ga mera dauqoli. E, na cavucavuti tale ga vakarokoroko, e dau cavu kina turaga mai Waisale. E, tiko tale ga kina na icavucavuti ga sa cavuti mai ya, e? Au cavuta mai liu mai Naocovonu, mai Toga Weliweli, mai Waisale. E, totoka dina. Da qai raica na gauna makawa, vei ira tale ga na vakarogo tiko mai na gauna oqo, dodonu me tiko tale ga na nodra veivakarokorokotaki. E, meda veivakauqeti tiko. E, vei ira vaka tale ga kina, vei iratou na wekada mai Natobu, e cavuti tale ga kina se cavu vua na mataqali, o ratou mataisau na mai Natobu. E, totoka dina ni da qai raica na veiliutaki vaya, e? Sa qai gole mai vei iratou na matanivanua, na iwasewase tale ga ya mai Kisokiso. E? Totoka dina ni da qai raica na veiwasewase kece vaka oya, au sa cavuta oti yani oya, ena yavusa o Vunimasei. E? Vuanimasei, ni vosota. Ena tikina o Mali, au na cavuta tale yani qo na lima na iwasewase. E, vei kemuni na gone, ni vakarogo tiko mai nikua, ke tiko nomuni peni, pepa, rawa tale ga ni o ni vakatataro vei ta vata kei na. E, ke rawa ni rau na qai vakadodonutaka tale beka eso na ka e sega beka ni matata ena noqu vakadidike, mai na wasewase o Naocovonu, ratou veiqaravi ni veiliutaki, e, turaga, ratou na wasewase mai Toga Weliweli, eratou sauturaga, na wasewase mai Waisale, eratou gonedau, wasewase mai Natobu, eratou mataisau, kei na wasewase mai Kisokiso, eratou matanivanua, e. Da qai raica era gone na nodra veiliutaki tiko na gauna ya, nodra bula tiko ena vanua oqo mai na tikina o Mali, e a yaco tale tiko ga e levu na ivalu. E? E dua tale ga na ivalu a rogo tale tiko ga mai na gauna makawa ya, e tukuni o ira na ivalu ni Toga. E, na ivalu ni Toga. Da qai raica ni dua na gauna makawa ya, era lako sara tiko mai vakalevu ira na wekada mai Toga, ena nodra soko tiko mai na nodra waqa, ena nodra mai saga, ena dua na gauna ya sa na daku ni kuila qo, e? Se bera ni soli kina o Viti Peritania, ena nodra vinakata me qali o Viti ki Toga. E? Ra gole tale ga mai kina na ivalu oya, era sa qai kau na marama ena vanua vakaturaga e Mali, mera kau yani ki kea. Mera laki tiko kina ena vuku ni kena yaco tiko na ivalu. Me yacova sara ni sa mai cava na ivalu, sa gole tale ni veisaututaki, sa ra qai gole tale, mera laki kau tale mai o ira na marama, ka tale ga kina vei ira na gone, kei ira tale ga na qase, mera gole tale mai Ligaulevu, mera mai tiko, me yacova mai ena gauna nikua. E? Koya vakalekaleka sara, ragone, e dua na italanoa lekaleka ni veiwekani makawa, ena yavusa o Vunimasei. Au marautaka vakalevu ni rawa ni tiko na isema ni veiwekani ena siga vinaka nikua. Kevaka tale beka e tiko eso era gadreva mera tomana tale mai so na italanoa lekaleka wale ga au wasea yani nikua ena vuku ni yavusa o Vunimasei, ni qai veitaratara mai, e? Ni qai email ga mai ena talanoawithdrt@gmail.com. Ena bibi tale ga qo ni noda wasea tiko yani na noda italanoa makawa vei ira na luveda. Ni vuqa vei ira na italanoa makawa qo, ena noda veiwasei tiko yani vaka qo, ena sega ni yali. Ena bula tu ga me yacova tale na tabatamata e tarava. Ko sara ga era gone, e vica wale ga na italanoa lekaleka au vinakata meu wasea yani vei keda ena siga vinaka nikua. Au nuitaka ni o ni taleitaka na meke lekaleka eda sarava oya. Au nanuma meda na sarava tale mada na meke qo na Vukimalua, mai vei iratou na Mata Ilawalawa. Meu na wasea yani meda na sarava tale mada, me na tinia na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua, e? Vinaka vakalevu vei kemuni ragone na vakarogo tiko mai ena noda veiwasei tiko ena vuku ni tikina vakaturaga o Mali. Da na sarava tale mada na meke oqo, ni bera ni mai cava na noda tukuni. E, sa vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sa mai cava na noda tukuni kei na noda italanoa mai na tikina vakaturaga o Mali. Au nuitaka vei kemuni ragone o ni vakarogo tiko mai ena veikorokoro oqo, Matailabasa, Vesi, Ligaulevu kei Nakawaqa. Au nuitaka ni o ni marautaka tiko na nomuni vakavakarau tale tiko mo ni lai vuli ena dua tale na macawa vou ni vuli, vaka tale ga kina na lima na yavusa ena tikina o Mali, na yavusa o Vorovoro, yavusa o Muanaira, na yavusa o Vesi, na yavusa o Vuanimasei, kei na yavusa o Yauca. Eda marau vakalevu ni da mai rogo italanoa ena siga vinaka nikua, sega tale ga ni guileca kina na rua na nodratou yanuyanu, na yanuyanu o Mali kei na yanuyanu o Vorovoro. Sa vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni taucoko sara ena nomuni dau veitokoni tiko mai ka da mai rogo italanoa tiko ena veisiga tabu kece sara. Au nuitaka ni o ni dau taleitaka vakalevu na vakarorogo mai, me mai tinia tale ga na noda veitalanoa nikua. Vei kemuni na berata mai na veitalanoa nikua, au nuitaka ni o ni na taleitaka na sere oqo, na sere o Vorovoro, Malau kei Vo, me mai tinia tiko na noda veitalanoa. Vinaka vakalevu sara, ni qai vakacegu toka. Me lutu sobu mai na uto, e kale. Remember. Sa vinaka vakalevu sara. Au sa vakabauta tiko yani vei kemuni taucoko, eda na qai sota tale tiko na Siga Tabu ka tu mai ena 5 na kaloko na yakavi. Au vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko. Au sa vakabauta tiko yani qo ena yatu Hawaii. Ni sa moce toka mada. Moce.